Kulumali Shabile Sili Kakwa Jesucristo, José Baum San Juan. Chirichekan, li Jesús kishkut kuichikri, chirue solom, chireli palau, Juan Tiberias. Jocoaina kishkutri, chutsuke la Simón Pedro, las Tomás, alilut netiemanre, las Natanael, a las Canaán, de Galilea, epirala la Zebedeo, utkuipe chik solom li Jesús, nak la Simón Pedro kishchere. Shikwe chikara. Kecha ok eba. Shikako akwila o chakwish. Koe utke take serihuku. Abanan makay keshchap chiruli oktina. Nak aksake ko shaklik li Jesus shireliha. Aban ebish solom ik ane keshnaw nak aan li Jesus. Kishti li Jesus re. Eshin kokal. Mamaga kachinak zekem erikin. Kecha ok eban utkeshte. Maka. Utaan kishte re. Kutumak leyo chishkas lihuku saleni uteta. Keshkut utik achik ni keshkush kelonkil chak shban shkia likar. Tohan naklish solom li Jesus tik ashal raro shban kishtere lah Pedro. Haan likagwa. Nakirabin nak likagwa lah Simon Pedro kishkeli rak chirish shbanak ustu ut kishkutri salipalaw. Ebiret solonelil ke chalk salihuku. Yung kep tak kelonkil yoy nuhenak chikar shbanak inkanak kwan kep likin bichot. Yal oskal makohtana nakikulak chichotel kereli rusham kwang aran hunkar kwan sa shben rochben shkwail kishtili Jesus re Kamamarcha kachinak likar dito ka chapchak. kitaqek la Simon Pedro salihuku ut kishkelot chak liyoy chichotel nuhenak chinin kikar oshlahush kwakshak kale apanan ustana bale inka kit upek liyoy Kimkesh utkwainkesh. Aban mahure bish solom ki kawuk shol chish patzbalre aniat laat akna ke ishnaw chi usnak aani qaqwa kichalk li Jesus kishchap likwa ut kishkere hokan akwi kishbanuri kendikar aina kroshsut chish kutbalre li Jesus chirue bish solom chirish lish koklihik tityo sa ishchenqe likamena Ratin likakwa Hallelujah.